Fasal Ajugo TR01AY0576 Marini Kungsa Bule Rumal Kong Lahar Patimungo Klaima by Thowikha Khoroknwi Borok Te Thowimwrajak Khoroktham Phatar Hasteni Borok Fiaba Tabu Buthine Rokni Chini Mungmayako Police Sagodu Kumanjak Khoroktham no Shantir Bajar Hako Shakam Nogot Langjak Mani Yagulo Agotala Jibi Shakam Nogoro Horjakha Patimung Fasal Ajugo Shantir Bajar Bukasteni Dosomiriang Amchayo Haino hai krima singsa kaisa lahar Patimungo Khoroknwi thimani logi Thowimwrajak Khoroktham phatar hasteni borok Patimungni yagulo theinai roktei sagodukhumane rokni sinimung naituk mungni samungo ongkhorjak police sagodukhumanja Khoroktham puila Shantir Bajar hangkhor sakam nogo talangjakmani yagulo paithago Agartala jibi sakam nogo rohorjakha Koktumao Saimanjaka Fasal Aichugo TR01AY0576 Marini Khungsa Buleru Malkhung Shantir Bajar Bukhaksteni Dosomiriang Amchini Lahar Kotora Lama Ferei Kuthogo Klai Thangma Bai Belai Sagodukumanka Malkhungo Tongnai Khorokbalukurok Patimungni Damsani Yagulo Lahar Patimungni Termanei Manpathar Outpost Fire Service ni Adongrok no Koktumar Horka Amchini Lukurok Paithago Patimung Thayo Thangai Sagodukumanjak Khorokbano Shantir Bajar hangkhor sakam nogo tubui phaikha horbotharanai bedekni adongrok phiaba Khoroknwi no Thowikha hani saka saknainai rok obini yagulo belai sagodukumanjak ni bagai rohorjakha borok no Agartala jibi sakam nogo Patimung no tei Shantir Bajar thanani usi Subroto Chakraborty sakam theinai tei sagodukumanai rokni sinimung naitugui tongo police ni khakamung Khorokbano phatar hasteni borok rok ongnai hwnai Lahar Patimungo Klainai o Malkhung private electric company ni Malkhung hanai খবর পাই যে দশমিরিয়াং পাড়ার এই যে ব্রিজটার কাছে এখান থেকে গাড়ি থেকে যারা ইনজিওর ছিল তাদেরকে হাসপাতালে নিয়ে যায় তো ওখানে যাওয়ার পরে দুজনকে মৃত অবস্থায় ডাক্তার ঘোষণা করে তিনজনকে হাসপাতালে উদয়পুর হাসপাতালে রেখে এখনো নামদাম ওরা পাওয়া যায়নি তবে জানতে পারে যে এটা একটা বেসরকারি বিদ্যুৎ যারা কাজ করে সেই ব্যুরো রিপোর্ট চিনি খরাং।